Acha to bro, moi apni ke ekta question hudibole ase. Acha. To ajikali generation la na, give and take la bishi huni ase. Church te nohoile bi, bahar te kot kot hoile bi etu bishi huni ase na. Etu karne etu la apni ki answer dibole paribo? Ekbar koi dibi. Thik ase, bishi good question ase etu ami karne. Moi hisab te give and take la generation ase koi ase ajikali. Hoile moi ekta ini na viewers khan ke kobole aro ami khan ke janabole mon tu give and take tu hoile ini kotha kotha apni dukh thaka time te ami para modot kuribo apni ke na. To aro moi dukh thaka time te aro apni para modot kuribo. Etu laga ase de give and take tu. Aro apni moi ke dile next time te ami para apni ke dibo. Etu laga ase give and take tu na. Acha, acha, acha. Etu tu dunia la name ase etu tu. Hoile moi ekta tate ekta kobole mon ja tu hoile church te tu na ami khan sob Christian ase tu. To church te tu hoile etu tu nakoile bhal ase. Matlab church te tu hoile ini ase de Jisu Krista para tu na. Hoi ami khan sob biya manu ase hoile bi ini ami khan Christian howa para Bible tu olop jane ase. Etu karne koa laga ase. To ini kotha kotha apni kapra lagabole nai aro ini dukh pai kena bera ase na. To moi apni ke modot kuri ase to. To modot kura tu hoile apni para moi ke dibole tu charibi na. Hoi, hoi. Aro moi ke nadile bi etu tu hobo to. Hoile bi apni dukh thaka time te moi apni ke morom kurise koile aro apni ke modot kurile tu moi bi blessing ase nohoi ekta. Ami khan Christian manu khan na. Enika ase to, ini kotha kotha missionary khan aro sabi na. Aro India te bi ini even Hindu manu khan para bi ini manu ke bishi modot kuri ase na. Aro bhikari khan ke modot kuri ase. To tai khan para pabole etu tu expect na kuribi na, na. Ini kotha kotha tai ke modot kuri ase hoile bi opor te para ami khan ke blessing dibo Isor para. To etu karne alag te edi dunia te thaka time te moi la sathi tai ke modot kuribo aro tai para bi moi ke modot kuribo. Etu tu alag kotha ase etu tu na. Etu bi thik ase hoile bi ami khan Christian manu naile ami ke ami para ene thik ene modot kuribole ase koile tu moi apni ke dile bi apni la hath para moi ke wapas pabole laga tu nabhabibo lage na. Moi hisab te ene ase. To ami la answer tu enika ase. To aro sabi etu ase. Hoi, etu ase. Moi la apni bishi bhal answer dise. To moi la hisab te bi enika ase. Apni koa nishina na. To thank you bro. Apni enika koi dia karne de. Acha, acha, thik ase, thik ase. To etu la answer tu dise. Thik ase. Thik para dise de etu la answer tu de. Apni khan, guys, apni khan bi bhabna kuri sabi, hosa ase na misa ase na. So comments te likhibi de. Comments tu kuri sabi. Chalo. Ini ami khan sob dunia manu ase, hoile bi ini na. Apni moi khan koa hisab te apni khan kinia bhabi ase aro apni khan la mindset te ki ase, etu comment kuri sabi. Tate para ami khan jani lobo. To thik ase, next video te aro log kuribo. Etu tu short message na, ini manu khan para na, etu koa karne ini ami duijun discuss kuri ase. Hoile bi viewers, etu tu ami khan time pass kuri kena koa la nohoi de. Hoile bi ini mon te olop na, kiba etu tu kinika ase, manu ke modot kuribole kinika, give and take tu kinika ase, aro manu ke di kena aro wapas nalobole laga na, etu khan la koa ase. To thik ase. Next day log kuribo. Bye bye.